Юлдашар, чи вилик, квез чизва хьи, чна гьар октябрдин 10-даз тухузвайди лезги чӀалан югъ, тестикьарнава нормативно-правовой актуналди чи районда ва и месэла кьабулнава маса лезги районрини, гьанани тухудайвал язва. Квез чизва, 10 лагьай октябрь тайинарнавайди лезги чӀалан югъ къейдунин сувар яз. Им календарный югъни я, чи мярекатрихъни квазва. Гьар йисуз чна и мярекатар, сувар тушиз ятӀани тухузвай тир, конференция тухузва, жуьреба-жуьре мярекатар кьилиз акъудзава. Аниз килигна, им хъсан вахт я, октябрдин вахт, аяларни школайра ава, амай месэлаярни хъсандиз кьиле фин лазим я, кьиле тухузва исятдани школайрини, культурадин учрежденийри, амма и кӀвалахар вири са къайдадиз гъун лазим я, са къайдада аваз тухун лазим я. Аниз килигна, за тӀалабда юлдашривай куь фикирар, меслятар къалурун, сад лагьай комитет я чна кӀватӀзавайди. Мардин вахъ, за сифте куь рахана кӀанзава, вуч мярекатар чна тухузва, тухванва, тухун хьун лазим я, гьикӀ тухуда, гьихьтин фикирар, гьихьтин меслятар аватӀа. Буюр, Мардин. Ну, и сувариз чун, ам ийиз, и, ну, управление образованиядин работникрихъ галаз, ам Александр Васильевич, чна ихтилатар авуна. Общий са ихьтин куьрелай план туькӀуьрна, кӀвалах фадлай башламишнавайди, конкурсар гьакӀ тухун ийизва, гьанлай кьулухъ тухун хьи. Инал кьилди къачуртӀа, чна инал ам авунва, план кхьенва, проект и планди. Вучиз сад лагьайди, и КТВ-да круглый стол с участием творческой интеллигенции, посвящённый вопросам сохранения и развития лезгинского языка. Им чна чун директордихъ галаз раханва, телевидениедини, гьа мукьвал хьайила, им къалурна муьжуьд лагьай адаз, октябрдиз им тухудайвал, чна адан тематикани лезги чӀалакай, гьам чи ана районда гьикӀ кьиле физватӀа, лезги чӀал авай гьал. Ахпа гьанал чун ахпа рахадайни программадин месэла, гьанал программа ихьтин веревирд авун, ихьтин месэлаяр чна гьанал круглый столдал гьалдайвал. Кьвед лагьай, кьуд лагьай, адалай октябрдилай 11 лагьай октябрдалди выставкаяр жеда, посвящённый Дню лезгинского языка, чи ана Центр традиционной культуры, Дворец культурыда, библиотекайра ва школьный библиотекайра. И абур выставкаяр посвящённый, ибур лезги писателрин ктабрин выставкаяр, лезги чӀал ахтармишай ихьтин алимрикай, абуру туькӀуьрнавайбур, ихьтин выставкаяр вири чкайра жеда. Ахпа ина 21 лагьай ам къалурнавай тир адаз, сентябрдиз конкурс на лучшее чтение стихотворений на родном языке, им накь хьанва чи Центр традиционной культурыда, ана пуд аял хкян авунва, ихьтин абур сифтегьан чкаяр кьур. Ахпа хъсандиз кьиле фенва организованный и мероприятияни. Конкурс сочинений на тему «Впитанный с молоком матери», има школайра тухудайвал, амма меслят хьанвайди кьуд лагьай адалай, ихьтин октябрдилай муьжуьд лагьай октябрдалди, гъалиб вуж хьайитӀа, абур ахпа, абур кьуна жем авуна эхирда, абур итогар, абур тайинардайвал. И муьжуьд лагьай адаз числодиз, муьжуьд лагьай октябрдиз международный тотальный диктант на лезгинском языке. И меслят хьана Центр традиционной культурыда, амма общеобразовательный школайра и библиотекада, филиалра, инра чи районда къачурла тухудайвал. Ахпа идакай малумат гана маса абурун иштиракдар шегьерра авай, ихьтин маса чкайра авай инсанрини ихьтин меслятни. Кьуд лагьай, муьжуьд лагьай адалди флешмоб «Стихи о родном языке», има ам жеда, организовать авуна чна, ам КТВ-дани социальный сетрал эцигдайвал. Ва ам художественный школада абуру конкурс объявитьнава, абуру шикилрин, портретрин, лезги чӀалалди, лезги чӀалахъ галаз алакъалу, абурун писателрин, ахпа лезги чӀал ахтармишай абурун алимрин, гьабурун. Гьа выставка, абур чпин ана жеда, ада дараматда, ахпа налда и суварин югъ, и юкъал эцигайтӀа чна, гьам и суварин югъ тухузвай чкадиз абур передвижная выставка жезва. Ахпа и чи ада музыкальный школада абуру тухузвайди, абуру адаз конкурс, са шумуд этап аваз, кьуд лагьай, муьжуьд лагьай, на исполнение, на лучшее исполнение национальной песни. Ахпа гьамани, гьанал гъалибчияни чи кьилин мярекатдал, гьанал гьабур, абур ийидайвал. Ахпа «Мой родной язык», флешмоб, исполнение песни «Лезги чӀал», има Адан, Абдулфетягьан рагьметлу, адан, адаз шиириз кхьенва. Гьа, амма зи лезги чӀал, чан зи лезги чӀал лугьудай шиир, абурукай гьа са куплет, кьве куплет, пуд куплет яхъ ихьтин флешмобни чна тухудайвал ихьтин эцигнава, гьа, гьамани гьафтеда кьуд лагьай, муьжуьд лагьай числодалди. Акция «Сегодня говорим только на родном языке». Вири чи райондин общеобразовательный школайра сифте малумарна гьа юкъуз, анжах лезги чӀалал вири рахадайвал гьа югъ объявитьна гьахьтин, ахпа гьахьтин югъ тухудайвал гьахьтин акция. Ахпа муьжуьд лагьайниз октябрдиз концерт, посвящённый Дню лезгинского языка по внешней радиоустановке. Ну, им гила чна муьжуьд лагьайди условно эцигна, им гьи йикъал инал оргкомитетдал гьихьтин, гьи йикъал тухудайвал хьайитӀа, гьа йикъал чна им чка хкиз жеда. Ахпа муьжуьд лагьай адаз октябрдиз викторина «Знаешь ли ты родной язык?». Ана ихьтин хъсан абур ава, кроссвордар лезги чӀалалди, лезги газетдиз акъатзава. 100 кроссворд лагьана Куругъли Ферзалиеван ктаб ава. Гьабурай хкяна са ихьтин четин тушир, регьят чи ихтилатар хьайиди я, адахъ галазни, райондин работникрихъ галазни. Гьана тухудайвал гьар школада и «Знаешь ли родной язык» гьахьтин са вуч ихьтин викторина. И кӀуьд лагьай адаз, и октябрдиз КТВ-да концерт артистов лезгинской эстрады. Ва и муькуь 15 лагьай амани мярекатни опубликовать материалы, посвящённые Дню лезгинского языка, в районной газете и сайте, районный сайт. Им ибуруз ама. Кьвед лагьайди, и кӀвалахар вири амун паталди чна и районная программа гьазурна, гьадан проект по сохранению, изучению и развитию родного языка в муниципальном районе Сулейман-Стальский район на 22-27 годы. Ина, ну, 22-й, 30-й идани гила има веревирдавал куьне гьикӀ лагьайтӀа чна гьакӀ ийида. И программада и къалурна вири, вуч гьихьтин гьал аватӀа сифте, ахпа гьихьтин кӀвалахар авун кӀанзаватӀа, гьа кӀвалахар авурла гьихьтин нетижайрал чун атана кӀандатӀа. И программа кьилиз акъатун патал, кьилиз тухун патал чӀехи ихьтин пуларин такьатар герекзавай туш. Ахпа бязи абур ава ина ихьтин кутунвай. Допустим, агъа чна садра ам авурди макетни авуна адаз Усларазни, Газанфар Зульфикъароваз, гуьмбетдин макетни чи фойеда авайди. Ам кутада или хкудзава, ина кутунва лелик проектдиз. Ну, гила ам гьикӀ авуртӀа, пулунихъ галаз дарвилер аваз хьайитӀа, абур гьакӀ хкуддайвал. Ва ихьтин ам авуна, веревирд авуна, хтун хьайитӀа программадик, и абурни пунктарни, ахпа кьабулдайвал чи райондин собраниедал и программа. ГьакӀ хьайила чи адаз, и лезги чӀалахъ галаз тухузвай кӀвалахдиз чна и са къайда туна, ам хъсан жеда. Юлдашар, вуч фикирар ава? Вуч алаваяр ава? Вуч меслятар ава? И месэлаяр чавай кьилиз акъудиз жедайбур яни, вахтар авани, вуч четинвилер ава чаз? Куь меслятар, мад вуч мярекатар тухуз жеда чавай? Буюр, Гьуьсейн. Сад лагьайди, 21 лагьай сентябрдиз, Назрудин муаллимди лагьана, муьжуьд лагьай классдин аялрин арада фенва конкурс. Устаддин шиирар кӀелдайбуруз сад лагьай чка хьанва Эминхуьруьн юкьван школадин ученица Бабаевадиз. Къе фида конкурс рисунков кьуд, вад, ругуд лагьай классрин арада. Гьадалай гъейри, ну, винидихъ лагьайвал, флешмобрин, шикилрин, сочиненийрин конкурсар школайра виринра давам жеда. Аялрин бахчайрани конкурсар физва, гьабур до, чна лагьайвал, 7 октября. Идалай гъейри, лезги чӀалал тотальный диктант тухун патал площадкаяр чи вири школайра жеда. И гьакӀни чна лагьайвал, гъвечӀи залда иштиракда чи управление образованиядин, МЦД-дин работникрини. Заз малум тирвал, чав гила текст ам гила афишировать ийизвач, Лезги газетдин редакциядихъ галаз меслят хьана, текстни Нариман Шамсудинович определяться хьана лугьузва. Значит, текстни гьазур я тотальный диктантдиз, площадкаярни гьазур я, гьам чна йисара хьиз организованно, хъсан дережада аваз тухудайди я. Идалай алава яз, школайра фидай тербиядин сятер, ачух тарсар, чӀалан устадрихъ гуьруьшмишвилер, и кӀвалахарни фида. 24 лагьай сентябрдиз Владик Батманован хкведа лагьанва. Чна меслят хьанва я Кьасумхуьруьн актовый залда, я чи ана, и лезги чӀалал рикӀ алай аялриз ихьтин тема гана, гьадан встреча тухуда аялрихъ галаз. Вири хъсан мярекатар чна, соответственно, сайтрал эцигзавайди я, и местный телевидениедихъ галаз кӀвалахна, и чи чка телевидениедай къалурзавайди я. Мад вуч меслятар ава, юлдашар? Буюр. План составить авуна чна фад. Къведай гьафтеда чи фикирда квазва конкурс тухун чӀехи ва гъвечӀи классрихъ галаз, хъсан лезгидал шиирар кӀелдай аялар ва халкьдин манияр лугьудай аялар. Конкурс гьадаз талукьарнавайди я. Ну, гьана хкяна чна отличаться хьайи аялар, гьам чна мярекатдиз гьазурда, ну, гьазурун шейэрни чаз авазва, гьам хор ава чаз, лезги чил. Ахпа маса ихьтин шейэрни гьазуранбур авазва, ну, и конкурсдиз килигда чун, гьана хъсан отличаться хьайи аялар чна гьазурда мярекатдиз. Хъсан я, мад, юлдашар. Чнани, Нариман Шамсудинович, йисан сифте кьилелай чи чкадин юбилярин, амма план отдельно авайди я, писателрин, поэтрин. Ахпа и лезги чӀалаз тухузвай мярекатрин планни жезвайди я чаз, вот этот план, гьа са план жезва. Гьадан бинедаллаз башламишна, ну, йисан сифте кьилелай чна башламишна тухуз мероприятияр лезги чӀалаз, сифте чна башламишна и чи лезги чӀал ахтармишай Пётр Карлович Усларкай, Мурач Къазанфаркай беседаяр, гьахьтинбур тухвана, гзаф филиалра фена, ахпа чна чкадални тухвайди я, яд хьиз, михьи тур хьиз хци лезги чӀал лагьана, гьам хъсан ихьтин обширный материал гайиди я гьа мероприятиедални чна. Ахпа чна исятда тухвана Фейзудин Нагъиеваз, ибур чи юбилярар я, цӀинин йисан, например, Ашагастальский библиотекада тухванва гьадаз мероприятие, тарихдиз тӀвар гайи шаир лагьана. Ахпа чна исятда чкадал Ибрагьим Гьуьсейнован 85 йис юбиляр я гьам, гьадаз тухуз кӀанзава ихьтин чӀехи мероприятие. Чна адаз гьар ихьтин юбилей авай йисуз тухузвайди я. Гьадални ихьтин план вири туькӀуьрна, мероприятие жеда чкадал. Ахпа вири филиалра чи гьамиша действовать выставкаяр авайди я лезги чӀалан юбилярриз, лезги чӀалаз. Ахпа чнани планироваться лезги чӀалаз исятда гьар библиотекада виридалай хъсан кӀелзавай аялар, конкурс объявить авуна, и будем выкладывать абур вири аниз. И сайт, чи ана социальный сетра жеда гьабур, и на лучшее это, да, чтение лезги чӀалал шиирдин. Ахпа чна и мероприятиедални гьамиша хьиз участвовать ийизвайди я, чна гила куьне вуч меслят къалурда, за, гила чаз чир жеда, чна Ибрагьим Гьуьсейнован ктабрин выставка ийиз кӀанзава гьанал чӀехи. Жеда чавай муькуь юбилярринни санал гьахьтин выставка акъудиз. Ахпа чаз икӀ чи мероприятияр башламишна тухузвайди я. Вири библиотекайра авайди я, чна пландик кутунвайвал, чна тухузва, сайтдиз выкладывать ийизва. И чи ада телевидениедай къалурзава, снимать авурбур, муькуь информация гузва чи сайтдиз Кьасумхуьруьн, чи райондин. Чаз, Нариман Шамсудинович, чаз чна и райондин культурадин кӀвалин гъвечӀи залда лезги чӀалал хуралай шиир кӀелунин еке мярекат кьиле тухвай тир, чи управление образованиядин векиларни галаз, жюридин членар яз Назират Магомедовна, Венера Ханвердиевнани галаз, цӀин чаз гьа дережада аваз гьахьтин конкурс кьиле тухуз кӀанзава чи аялрин яратмишунрин кӀвалин кружковый объединенийрин вири ученикрин арада. Идалай гъейри за тӀалабнава вири кружковый объединенийра чи педагогрикай тарсар лезгидал тухун, ачух тарсар тухун лезгидал. Идалай гъейри заз лугьуз кӀанзава чи лезги куьгьне адетрал чна гьазурзавай, гьа вахтунда ишлемишзавай къапарин, куьнрин, хурунрин ихьтин выставкадал абур алатар гьазурна хьи чаз агьалийрин фикирдиз гъиз кӀанзава. Гьадалай гъейри и электровыжигание кружокда за аманва указание гана адаз, педагогдиз, чи вири машгьур лезги шаиррин нехишар атӀун шикилдин кӀарасдал гьазурна ихьтин стенд авун хьиз выставкадал фикирдиз гъидайвал. Гьадалай гъейри и мярекатдиз гьазур яз чна райондин чи аялрин яратмишунин кӀвалин Куьре ансамблди кьве мани гьазурнава, лезги чӀал ва Сагърай зи лезги халкь. Ва исятда хореографический кружокда кьуьлерин гьазурвални аквазва. Заз гележегдин планар за са сиферда квезни ихтилат тавурди я. Вири мярекатар чи физва исятда Дворец культуры, язни ма чи кьилин ам я. Гьаниз фидайла, гьанал раз и чӀалан месэлаяр амишуназ гьана тухузвай конференцияр. Гьанал чӀалаз аман гуржийри ихьтин куь фикирдиз гъанай са мад. Куь чӀалан аман алимни яз муькуьди, куь тӀварцӀелди са баркаллу шей амукьнатӀа, гьам проект туькӀуьриз туна, хъсан месэла жеда ам. Вуч месэла? ЧӀалаз бахшнава ам. Гуржийри ам къалурзава памятник. Гьахьтин наподобие чи лезги чӀалан кьадайвал, ам лазим тешкилар, гафар кхьена. Гележег. Сурун къванциз элкъведач? Ва, ва, ахьтин еке адалди я заз гьакӀ гъвечӀи ва. Вадим Михайлович, куьне вуч лугьуда? Ну, амма гила гьахьтин фикир, гьа и чна лугьузва, амма гьам чӀехи пулунани жедай туш, гьа и адан курсларин, амма ва ктабдин къайдада авунвай, амма гьам гьа чи анал авуртӀани жезвайди я. Гьа анал ихьтин меслят авуна, макет авайди я. Адаз ихьтин чӀехи расходар авун герек жедай туш, ам чна жагъурзавай кваз лап ажуз ийида. Гьам хьайитӀа гьакӀ эцигай чагай жезвайди я. Чи Мажид Бакурхановича акунвайди я, чна писателрин лезги абурун шииррин, абурун писателрин портретрин конкурс чна объявитьнава. Чи лезги тӀебиат, лезги адетар, гьабурни аялрин, мецин аялар, чӀехи аялар башламишна. Передвижной выставка ийида, школадани жеда, культурадин гьаятдани жеда. Лезги адетар абур аялриз жеданвайди объявитьнавайди конкурс. Абур чи тӀебиат ахьтин, лагьай чна кьиле тухуда. Закир Сабирович, Чун зур, чна вачу гьазур я и мероприятие хьайитӀани содействие ийиз, освещать ийиз, библиотекаяр хьуй, школаяр хьуй, вот Назират Магомедовна накь материал яна ракъурна, тухванвай результатар чпин конкурсдин. Это къе чна гьам хьуй. Им сад лагьай мероприятие хьанва. Эльвира Абдурашидовна. А так мярекатар накьни чна снимать авунва, кӀаник мал залда хьайиди, къени чаз художественный шикилри абур авазва, гьам къалурзава, флешмобар хтанва сад хьиз, абуруз гила гьабур гьикӀ эцигзавайди я, гьикӀ эцигзавайди я, заз чизвач, эцигнавач соцсетрани, ютубризни чна вегьенвач, агакьнавач виликдай. Къенин къалай чна арадиз акъудда всё. Васильевич, квезвани? Чна чи администрация патани ктабрин месэла авуна, победителриз райондин ктабар, гьабур авуна. Ахпа гьелбетда, и гъвечӀи аялрин гьа месэла авур пичидач, ихьтин шазди ихьтин, ада ихьтин ам гайиди чаз. Алатай са чна авуна хьиз. Гьина, и соцсетра? Соцсетра, ана ихьтин, даже ихьтин аялар ава гъвечӀи, ихьтин вини чеб къалуриз кӀанзавай, винел акъудна чпин сес, чпин ама чӀал хуьн, чпин ама ихьтин викӀегьвал къалурзава. Ахпа дошкольное образовательное учреждение месэлаяр кьиле физва школайрини. Ахпа гьелбетда вири гьар са ама чна телевидениеди, газетди, муькуь чи сайтра къалурна кӀанда. Абурухъ гила инал вири руководителар алазва учреждениейрин, чи структурайрин куьмек жеда. Ахпа администрациядай гила чна хидай итогар ядални гьанал гила чна жезвай куьмек вучтӀа, благодарственный чарар маса ихьтин хьана. ГьакӀ лагьана заз чиз, чна санал са фикир авуна, ихьтин кьиле тухвайтӀа хъсан я. Гьелбетда, лезги чӀал хвена кӀанда, лезги чӀал аслу я чалай, къвезмай поколениедиз чир хьун, вири гьакимар чна зегьмет чӀугуна кӀанда, инал авур ихтилатарни, вири структурайри дуьз ихтилатар я, гьакимар чна югъни лезги чӀалан гьакьван гагьдини ийизвай кӀвалахар чна вини дережада аваз тухуда. Мад, юлдашар, куь фикирар, меслятар авачтӀа, заз са ихьтин са бязи алаваяр ава. Куьне къалурнавай, тестикьарнавай планрихъ галаз зун рази я, заз кӀанзава квевай вири инал ацукьнавай структурайривай куьне тестикьарнавай куь планар вучизватӀа, гьар са отделди, управлениеди, гьар са организацияди и чӀалан югъ кьилиз акъудун патал. Гьабур умумиламишна са пландик жедайвал. вирибуру. Куьне тестикьарнавай агакьарда Марудин Бахановичал, умумиламишна са план жедайвал райондин. Вирибуруз талукь. Сайтдилай гатӀунна, телевидениедилай, художественный школадилай, музыкальный школадилай, вирибурулай хкечӀна. Гьарда куь планар амай. Тестикьарна агакьар оргкомитетдиз. Им сад. Кьвед лагьайди, за тӀалабда оргкомитетдик дегишвилер кутун, Марудин Бахановича ганва инал, Бедирханов, Велиев Саид Мирзоевич, Умуддин фондуни, ахпа заз кӀанзава инал молодёжный парламентдин руководитель хьун, жегьилрилай аслу я. Заз кӀанзава волонтёррин, вуж кутазатӀа, Висер Абидинович, тайинарна гьа кас. Заз кӀанзава, заз кӀанзава лагьай гаф дуьз жедач, са хъсан, тамам муаллим школадин, аялрин бахчадин са тербиячи оргкомитетдик. Чун гьафтеда садра гьикӀ ятӀани кӀватӀ жеда, чаз ахьтин вахтарни амач. И инсанарни куьне це тӀварар агакьар Марудин Бахановичал, амай юлдашрини и кӀвалахдиз фикир це. Кьвед лагьайди, и сувар ам авайди Азербайжандин. Десте, чи сувар десте. Амма Имам Замудиновича вичин пайни кутада лугьузва и адак, и хак. Гьадаз эвериз кӀанзава, концерт ийиз кӀанзава чи районда сувар. Югъ тайинар куьне. Югъ тайинар. Гежел вине туна. Базар югъ жедани? Базар къуз тухуз кӀанзава ФЛНК-диз михьиз лезги халкьарин онлайн диктант, сят 3-даз. Компьютерда тухузвайди я. Гьана чи иштираквал жедатӀа, ибур за тӀалабда вири протоколдик кутун. Гьихьтин иштираквал жедатӀа, гьана чи райондин агьалийрин, аялрин, инсанрин иштираквал. Онлайн, яни компьютерда, я тахьайтӀа ана прямой эфирда тухузвай диктант. Шаз тухвайди абуру, тухуз кӀанзава 10 лагьай октябрдиз, гьа лезги чӀалан юкъуз, сят 3-даз. Куь и меслятдизни килиг хъия, фикир цен хъия. Мус тухуда чна чага концерт, чи халкьдиз гуз жеда концерт. Куьне тухузвай мярекатар хъсанбур я, абур тахьайтӀа ам концерт ихьтин кадарри жеда чи абурухъ галаз, ам са сятина, сятни зура тухузвайди чи алакьунар чибуруни райондин къуватарни ишлемиш жеда, абурун алакьунарни къалур жеда. Заз и куьне школайрикай, культурно-досуговый и маканрикай раханва куьне, аялрин бахчайрикай рахунвач, гьанани заз гьа и мярекатар тухвана кӀанзава, Гьуьсейн Абидинович. Ачух тарсар, тербиячивилин. За квез августовский адал совещаниедал лагьайди, за иллаки чӀехи группайрин чирвилер ахтармиш. Са бязи аялриз А, Б чизвач, гьисабунар чизвач. Абур тухвана кӀан тарсар, аялар гьазурна кӀанзавайди ФГОС-дин гьалара четин жезвайди сад лагьай классдиз. И кӀвалахдизни куьне фикир це, имни куь планрик кутур, садикра, аялрин бахчайра ачух тарсар тухун, заз акунач ина. Садикрин бахчайра ийизвай маса мярекатарни. Ахьтин хъсан мярекатар аялрин бахчайри тухузвайди я, хъсан мярекатар чи школайри тухузвайди я. За тӀалабда ихьтин шит тавуна, ери аваз хъсан ихьтиндиз тухун. И акъажунар кӀелчийрин ва масабурун хъсан месэла я. Абур ихьтин вичи тамам къайдада аваз хьана кӀанда, гьарда вичи чидайвал авуна кӀанда, тамам са план хьана кӀанда. И оргкомитетди тестикьарнавай пландал бинелу яз, чна и месэлаяр, мярекатар кьилиз акъудна кӀанзава. ФЛНК тухузвай тотальный диктантдани, за чидай гьалда, кӀвалера са сят чаз мумкинвал авайди, чавай иштирак ийиз жедайди, гьанани чна иштиракна кӀанда. Михьиз дуьньяда тухузвайди. Ахьтин диктант куьнени инал муьжуьд лагьай число къалурнава, Мурадин Вахаевич. Ислен югъ хъсан тушни, 11 лагьай, эгер конференция, проект я, ну, куь фагьум хъия гьи юкъуз тухуда. За ихьтин куьне лагьай ихтилатар, флешмобар къенин йикъалай, адаз ихьтин рубрика гудатӀа, лезги чӀалан йикъан къаршидиз гудани рубрика фагьум хъия, Мурадин Вахаевичал алукь хъия, телевидениедин руководитель Небиева. Къенин йикъалай флешмобарни гана кӀанда. Гьар са репортаждин арада са аялдин шиир хьана кӀанда. Гьар жуьре. За чидай гьалда, школайрихъ галаз санал, аялрин бахчайрихъ галаз санал, гьар юкъуз са хъсан тамам шиир, гьа шиирар гьибур кӀелдатӀа, инал Абидин Саидовични ала, и Маруди Бабахановични ала. Гьабурал меслят къалурна. Йикъа са тамам, са шиир чи аялриз чизвайди я, телевидениеда къалурдайвал авуна кӀанда. А телефонра къалурнавайбур, гьабур куьне соцсетра эцигна кӀанда. Куьне гьа и гафар лагьана кӀанда, Закир Сабирович, квезни талукь я месэла, Фейсбукда, Инстаграмда ва маса аянра гана кӀанда. Гьадаз ихьтин рубрика гудатӀа, къенин йикъалай гатӀунна, лезги чӀалан югъ йикъаз талукь яз, или къаршида, я тахьайтӀа, ам гьикӀ Майрудин Вахановичал меслят авуна, гьа месэлани ама я. Амма камерадал къачуз жезвайди я, школадиз, гьар са школадиз тапшуругъ гана, автобусар школайриз авайди я. А флан вахтунда куь школада кьве аял гъваш, кьве аялди гьи шиир кӀелдатӀа, Бабаханова Майрудин Бабахановича абуруз лугьуда. Чирна, я тахьайтӀа чиз хьайитӀа, жезвайди кӀвалахар. Гьахьтин флешмобар тухвана кӀанда, Майрудин Бабаханович, чи культурадин маканрини. Гьар са культурадин маканри са шиир кӀелра. Кьилди-кьилди къачуна, гьабурни це, мадни ама я, школаяр, аялрин бахчаяр. Кьасумхуьрел месела пуд аялрин бахча ава. Абуруз руководителриз зенг гуна, куь аялар гьазура, чна камера ракъурда квез. Ана и телефонда, гьелбетда, ери хъсан жедач къачузвай шейини. Оператордикай жезва. И кӀвалахар тешкила. Ванни къведайвал, микрофонарни алайди я, хъсандиз вердишардайвал, хъсан еривай шей гудайвал. КӀелзавай шейэрни дуьз шейэр хьана кӀанда. Вуч кӀантӀани хьуй лагьана, халахатурвилел шаиррин шейэр кӀелна кӀандач, инал чаз тамам тӀвар-ван авай чи районда кьван шаирар санани авай туш, гьабурун шейэр. ГьакӀ гьаниз килигна, куьне и оргкомитетди тайинарна кӀанда вуч шиирар кӀелдатӀа. Ам ватанпересвал, инсанвал, лезгивал къалурзавай шиирар кӀелна кӀанда чи аялри и йикъаз талукь яз. 11 лагьайдаз чна ихьтин куьлуьхьтин конференция тухуда. Гьуьсейн Абидинович, за квел и кагъаз агакьарда, ана къвезвай алимар, академияда, Российская академия народного хозяйства и государственной службы при Президенте Российской Федерации, ина къвезва кьве алим, гьабурухъ галаз гуьруьш хьтин, са гъвечӀи хьтин конференция хьтин, план-сценарий гьазурна кӀанда куьне. Вири месэлаяр ийизвай вири юлдашри, квез закай бес кеф жемир, Майрудин Бабахановичал алукьна, меслят къалурна, гьадалай меслятар кьилиз акъудун зи тӀалабун. Гьахьтин программани гьазура. И программадин патахъай чна кьабулнавай, представительный органдал кьабулнавай программа, гьаник, эгер пулдин такьатар бес кьадарда квачиз хьайитӀа, тӀалабда кутун хъувун. Гила кьабулна кӀанзава, чна исятда сессия тухуда къведай гьафтеда, проект ама я, куьне агакьара, гице чи комитетрив, комиссийрал, представительный органди, гьабур ахтармишна ам ийидайвал. Гьа программадал чан хкана кӀанда чна, Майрудин Бабаханович. Им я куьне ганвай программа? Проект я. Ну, чаз килиг хъийида, кьилди рахан хъийида рабочий къайдада. Гьа программа кьабулна кӀанда. Ихьтин тӀалабун, Влад Сабдинович, квез, чна эцигнавай баннерар авай тир. Квез Майрудин Бабахановича абур гуда, язва шикилар. Абур цӀийи хъувун кӀанда, куьгьне хьанвайбур. Ранг алахьнавайбур. Муькуьбур, абур цӀийи хъувун кӀанда и 10 лагьай октябрдал. Са гьафтедин къене главайрихъ галаз санал амай. И мярекат тухуз хьайитӀани, агалкьунар, алакьунар къалурзава чи работникриз, аялриз, ну, и зегьмет чӀугвазвай инсанриз чухсагъул лагьана кӀанзавайди. И чухсагъул лугьун патал, инал куь идараяр, структураяр ала, образованиедин, культурадин, буюр, куь фикирар це, оргкомитетди кьабулда решение. Херде тежедайвал, садаз почётная грамота, садаз сят, садаз хьтин чухсагъулдин чар, гьабурни адет тирвал кьилиз акъуддайвал. Сметани авуна кӀанда расходрин, Майрудин Бабаханович, атай мугьманриз тӀуьнни гана кӀанзавайди, атай мугьманар хъсандиз кьабулни авуна кӀанзавайди, атай мугьманриз са ядигар яз са шейни гана кӀанзавайди, ихьтин сметани авуна кӀанда, и мярекатар тухун, акъажунра иштирак авун, чухсагъул лугьун, вичин ам авайди. Адахъ галаз, Саид Мирзоевичахъ галаз Мергьяметлу фондуни куьмек гьамиша авайди, Умуд фондуни, гьаниз килигна куьне ихьтин сметани ама, куь, Влад Сабидинович, Саид Мирзоевич, Майрудин Бабаханович. Газет са гьа юкъуз хьана кӀандач ман, гьар адаз ам хьана кӀанда. Заз ихьтин тӀалабун ава, куьне шаз, виликай йисуз и чи хуьрера аялри кхьизвай шиирар, аялрин чпин фикирар, сочиненияр, абур куьне гузвай тир газетда. Гьахьтин рубрика хъувуна, Абидин Саидович, квез талукь месэла я. Чандал и чӀалаз талукь яз мярекатар неинки 10 лагьай октябрдалди, гьакӀ гележегдани гьахьтин рубрика, гьахьтин мярекатар тухвана кӀанда куьне. Куь къаюмвилик кваз, куь гила редактор я, Абидин Саидович. И кӀвалахар тухун тӀалабда. Жегьилар жагъурна кӀанда, кхьиз жезвай, кхьизвай, чпин фикирар чарчел лугьуз жезва, кхьиз жезва. Страничкайра чи соцсетра и мярекатар вири це, КТВ-да къенин йикъалай гатӀунна кьилди рубрикадиз ихьтин тӀвар гудатӀа, гьахьтин ам хьана кӀанда. Гьар са репортажди, гьар са адан арара чӀалаз талукь тир ам хьана кӀанда. За ихьтин тӀалабуни ава, чи мисалрин, мискӀалрин ам авай тир, куьне гузвай тир, абур дуьз къайдада, за квел агакьарда абурун список, сиягь, гьабурнихъ гана кӀанда. Муьжуьд лагьай адаз числодиз, 8 лагьай октябрдиз международный тотальный диктант на лезгинском языке. И меслят хьана центр. Юбилярри, ну, библиотечный системадин тухванва, тухузва. Гьа юкъуз абурун выставкаяр хьайитӀани пис туш. Чи ицӀи лезги шаирар, писателар, гьабурун выставка кьилди-кьилди гьар садан ийида. Ахпа инсанар атайла, са югъ чна гьикӀ ятӀани тайинарна кӀанда, адахъ галаз концерт тухвана кӀанда, торжественный мярекат тухвана кӀанда, гьанал выставкаяр хьана кӀанда. Идазни куьне фикир це, заз чидай гьалда, гьа ислен юкъуз, гьа гъвечӀи хьтин конференция яз, гьа гъвечӀи хьтин мярекат яз, чавай торжественный собрание тухвайтӀа жеда. Чухсагъул лугьуда, чухсагъул лугьуда, амма ихьтин нетижаяр кьадай хьтин ам тухвайтӀа жеда. 11-даз. Жуьмя къалай ислен югъ хъсан туш? Ислен юкъуз исятда 11-даз чна и мярекатарни тухуда. Гьанал куьне выставкаяр, неинки куьне, художественный школади ва маса ихьтин чи абуру ийизвай мярекатар гьанал хьана кӀанда. Юбиляррин выставкаяр, ахпа рахадайвал, са декьикьада атана, мугьманар атайтӀа, а флан шаир я, идаз ихьтин эсерар ава, идан эсерар халкьдиз вири, и эсерар, месела, халкьдиз чизва. Са шиирни а шаирди кӀелнайтӀа анал, лап акьуллу, лап хъсан, вижевай кӀвалах жеда. Гьа кӀвалах за тӀалабда квевай тухун. Ихьтин тӀалабуни ава: халкьдин манияр ядай инсанар хуьрера жагъурна кӀанда, адетдин инсанар. Гьабур лентиниз къачуна кӀанда. Халкьдин манияр. Дом детского творчества, музыкальный школадин къуватарни ишлемишна кӀанда. Сад ава куьне пешекарвилелди. Сад ава абуру хуьрерин жемятдикай хкудна кӀанда. Мардин Бабахановичал алукьна ихьтин мярекатни я. Заз ихьтин тӀалабуни ава квез талукь яз, иллаки музыкальный школадиз. Чаз жуьреба-жуьре инструментар ава: чӀагъан, чуьнгуьр, тар, кеменча, яни куьне тухузвай кружокар. Гьар са адан халкьдин манияр куьне тайинарна, чара авуна, гьелбетда, халкьдин манияр чаз 500-лай артух ава. Чна и кӀвалахдал дамахзавай чи халкьди. Икьван халкьдин манияр авай халкь Дагъустанда авай туш. Гьар жуьре тегьердин, гьар жуьре къайдадин манияр. Пашман, шад. Гьаниз килигна, чи рикӀелай алатнава жегьилрин, исятда акьалтзавай несилдин. Амма бубайриз, дидейриз, чи таяр-туьшериз чизвай, чалай, квез чизвай, чалай чӀехибуруз. Гьа манийрин куьне ихьтин ам авуна кӀанда, куьне гьар юкъуз къенин йикъалай гатӀунна чуьнгуьрдал язавай са мани, а манидин тӀвар кхьена кӀанда, халкьдин мани, месела, Перизада. Халкьдин мани икӀ, гьам телевидениедай гана кӀанда. Ада 3 декьикьа я, заз чидай гьалда ши чидач. Гьар юкъуз куьне ихьтин флешмобни ая. Квез муаллимар ава 20-30 кас, 20-30 касди фортепианодал, пианинодал, гитарадал язавайда, чуьнгуьрдал язавайда, чӀагъандал язавайда, и кӀвалах за тӀалабда, и кӀвалахни кьилиз акъудун. Телевидениедай къалурун, Небиева. Ахпа сесинал язавай, халкьдин манияр язавай инсанар, пуд куплет хьайитӀани, кьуд бейт хьайитӀани, яна кӀанда, жагъурна кӀанда. Чи аялрини халкьдин манияр ва чи яш хьанвай, хуьрера яшамиш жезвай инсанри. Гуьмбетдин патахъай зун рази я, Мурадин Михайлович, куь меслятар къалур хъия, ахьтин, адаз вуч лугьуда, дизайн, акунар гьихьтинбур ятӀа куьне хъия. Чун килигин гьикӀ ятӀа. Чна ана Имам Замдиновични хкведа ман. Чун адал меслят ийин. Вучиз лагьайтӀа им пуларихъ галаз алакъалу я. Фонд Умуддин векилни инал ала, Саид Мирзоевич. Чна санал са ам къалурда. Куьне куь фикирар, чарчел, гьабур чна ам ая, атайла къалурдайвал. Чун и гьафтеда чун пудни кьуд кас ихьтин рабочий группа кӀватӀ жеда. БицӀи аялрин патахъай конкурс Инстаграмда. Гьадан, амма гьазур план. Ам гьикӀ ийизватӀа, конкурсдин акъажунрин условияр хьана кӀанда. Сертификатар куьне гузвай, гила маз абуру дизайн-проект авуна кӀанда. Вири кӀвалахар тамамдиз гьазур хьайила, зи патав гъайила, оргкомитетдин къарар акъудайла, ахпа кардик кутун тӀалабда. Гежал вегьемир чаз, ахьтин вахтар авайди туш. Вири патарихъай тамамдиз ахтармишна кӀвалах авуна кӀанда. Гьа и месэлаяр заз лугьуз кӀан хъийизвай квез, и куь планарни, месела, план ава образованиедин, план ава культурадин, план ава телевидениедин, газетдин, художественный школадин, библиотекадин. Ибур вири умумиламишна, Мурадин Бахановича тапшурмишда вичин итимрал, абуру са ихьтин тамам план ийида райондин оргкомитетди. Гежал вегьена кӀандач, вахтар куьне тайинар, Мурадин Баханович, къенин йикъалай куьне акӀ тухузва, чухсагъул квез. Школайри мярекатар тухузва, культурада мярекатар тухузва, гатӀунна куьне месэлаяр, оргкомитет кӀватӀдалди. И гила ибур вири са къайдада серишда туна, кьил-кьилел алаз, ери аваз, пландик кваз, пландал амал авуна тухвана кӀанда. Эгер квез мад алава фикирар аватӀа и мярекатрин патахъай, буюр, куьне лагь хъия, юлдашар. И чна кьабулнавай къарардилай гъейри, ну, Мурадин Бахановича лагьанва, амай юлдашар лагьанва, Гьуьсейн Рабидинович. АватӀа, эгер фикирдикай хкатна, ахьтин меслятар аваз хьайитӀа, буюр, агакьара абур кутадайвал пландик. Рази яни, юлдашар, и месэлайрал? Жедани чавай кьилиз акъудиз, жедани мярекат? ЖедатӀа, квез агалкьунар хьуй, сагърай, чухсагъул.